Hello? Hello? Cén a deireadh sin? Yeah, go raibh maith agat as a bheith anseo linn anocht ag déanamh ár work in progress. Also it's mo chéad uair agus gach duine a chéad uair ag úsáid subtitles so ní duine proifisiúnta í seo, it's just just whoever I kind of found around to kind of come on in so. Straight. Níl aon brú ort. An bhfuil sé ag obair fós? Oh yeah. So táimid ag forbairt úrscéal agus dráma ag an am céanna. Agus scannán. B'fhéidir, yeah. B'fhéidir. Yeah. Where we get the money. Don't know. Darb ainm Rud in Easnamh I Want agus but beidh mo dhuine Timmy ag déanamh an príomh ról, is é an príomh character. So, go maith. Hello. Conas tá sibh? Is mise Dick. Is aisteoir is scríbhneoir mé. As Ciarraí. D'fhás mé suas ar feirm. Bhíos i mo chónaí i Nua Eabhrac ar feadh cúpla bliain. Bhogas ann chun mé féin a to make it. Chaith mé an chuid is mó d'am ag obair i bars. Agus chun an fhírinne a rá, ní raibh mórán baint agam leis an art scene. Bhuail mé le bean, phósamar, scaramar. Bhí an-chuid nár thaitin liom faoi Nua Eabhrac, so bhogas abhaile. Ach fuair mé deontas chun scannán a dhéanamh faoi mo dheartháir a chuir a lámh ina bhás féin 10 mbliana ó shin. Táim ag lorg duine chun gluaiseacht mo dhearthár a dhéanamh. Can you be my brother? Yeah. Yeah. Tar isteach. Tar isteach. For those people who just came, uh, this is my brother. He, he's dead. So fuair sé bás cois farraige sa Ghaeltacht. Chuas ann agus fuair mé caravan ar cíos. Bhí €5,000 agam agus mo shean Toyota Corolla. Bhí fonn orm fáil amach cad a tharla dó, cén fáth a ndéanfadh sé rud mar sin. Rinne mé an cinneadh an gaol le mo dheartháir a dhathú. Bhí mé sa tóir ar an fhírinne. An chéad dul chun cinn a bhí agam ná bualadh leis an boc seo, Mikey, lá amháin sa pub. Táim ag lorg duine chun a bheith Mikey. Is fear mór láidir Gaelach é. Seascaidí. Tusa? Donncha? Tusa Mikey? Tá mé anseo. Tar síos anseo. Táimid sa phub. B'fhéidir. Ok, samhlaigh hata cowboy agus cromáil handlebar air. Timpeall le 60. Tá sé mar Ard-Rí ar chúinne na leaids sa pub. Ba iascaire é a chaill a phost tar éis clampar le roinn cigire iascaigh. Agus sin an phost a bhí ag mo dheartháir. Roinn cigire iascaigh. And in general, the fishing industry in Ireland has been destroyed by EU regulations. Agus tá daoine fós feargach faoi. Agus fós feargach faoin tourist industry a tháinig ina dhiaidh. Tairseach. And I remember him saying to me one night in the pub, The peninsula has been turned into a zoo and we're the fucking monkeys. You see, le mo scannán ní thosaím leis an ceamara. Déanaim iarracht dul i bhfeidhm ar daoine ionas go bhfuil siad scaoilte oscailte liom. Mar fiú muna dhéanaim taifead orthu, is féidir liomsa a rá cad a dúirt siadsan. An rud is tábhachtaí ná an fhírinne. Ok, we're going to do a piece from the novel as Béarla. Seo Mikey. Tusa Mikey. So, why did you kill yourself? Um, I guess I, uh, yeah, he, it was, um, I don't know, he was kind of a difficult fella. Um, difficulty relating to people and uh, I think when he went to that community and kind of didn't fit in, um, yeah, I don't know why he did it. See what I'm saying? Okay, uh, we need two more characters. We need Tomas, who's a 60 year old German man with four eyebrows. you know, those fellas who've got eyebrows growing out of their cheeks. Go for it. Yeah, you come down and um, you could sit there maybe. Do you mind if I put two eyebrows in? I actually have those hairs anyway, so David, I can enhance them a little. Good, yeah, but there's no need really. Would you like could, would you let me? It's just yeah, for, for, yeah, yeah. So. There, one there. Um, Tomas has no lines in this scene. uh, and uh, I need someone to be the barman. The barman. Is anyone here is a barman? So we don't have a bar, so I was thinking the barman just walks up and down like this. He does have lines. Anybody want to do the barman? You? Yeah. As Ó Béarla? Eh, Béarla is dóigh liom. There's you want to follow, you don't have any less.